Puila nono khulumkha jotono je press media ni bebak kiching songno tini o sari phango oro conference hall o press meet ni bagwi ringjakkha, norok jotono phaikha, belai hambai. Tinini koktwma khe abo se thangnai saltham romwi kwbangma print media tai electronic media rogo TTAADC o rasa je sebuk najakmani education department o rwng nogo. Omono twiwi kwbangma kok silsamung silsalai tongkha. Tini omono twi kok kisa narwkmano hwnwi norok joto press ni kiching songno chwng ringkha. Chini oro chini ADC ni joto hwnwi administration, jeta chini administration no nainai, haphangno naikolmani yakarwi bo administrative head hisabe political administration ni kok saya, administrative kubui kubui ni kok hwnkhe chini CEO saheb tongo. Bono bo ang hambai yapharo. Tabuk kok khe hai se, joto procedure no observation khlaiwi je 100 tutor, chwng teacher sini maya, tutor se nao. Baksa khe uansugo chwng teacher nakhana hwnwi. Tabukni je raida o hwnkhe khe teacher nana hwnkhe TET manjak, pass khlaijak wngna nango. Oro bo sathai khlaio, baksa baksa TET pass khlaijak bo interview rwkha. Phiyaba borok chwng bai talsa talnwi ni bara tongya. State government already sakhlai rwkha, TET pass khlainai rokno borok sebuk nasinai, chakri rwsinai. Hwnkhe chwng oro 15,000, 17,000, 12,000 ni jagao borok TET ni kubui kubui je regular chakri o hwnkhe borok 40,000, 50,000 mannai. O jagao borok aphuru tai 17,000, 12,000 ni chakri o chwng man glak borokno. Aboni bagwi chini borokni bising TET pass khlainai rokbo bangya, o borok regular chakri manwi thangnai belai kaham kok se abo. Chini oro mannai rokno bo chwng chini ADC o kaham khlaiwi oro rang phai sokpaiya, chwng sanmani suk manya hai phano Khumpui Academy Tripura bo Bidya Jyoti je 100 ta school tongmani, o school ni bisingo kaisa. Tei kaisa hwnkhe 20 schools je joto hlei bumung gwnang school tongnai rokni bisingo Khumpui Academy kaisa school. Omoni bagwi chini bororok hakchal hakchalni Gondachhora, Kanchanpur, Koilasohor, Dharmanagar, Korbuk, bebak je hakchal hakchalni bororok English medium o porinani muchungo, abono naharwi no taklai borokni naharmano muchungmano chwng bwkhao toniwi taklai 1200 student, 1200 students chwng nakha. O 1200 student namani yagulo no chwng o 100 jon je tabuk tutor namani abo nanani nangkha. Phwrwngnani to nangnai. Tabuk regular teacher chwng naimiya, hai hinwi chwng chini chwrairokno phwrwngya tongnai de. Obono naharwino kintu 100 jon chwng tutor hwnwi nalaikha. Omoni bisingo chwng bebak raidano toniwino, bwskango toniwi recruitment jeta advertisement khlaimani, oro kok thaisa thaisa je swijak tongmani advertisement o, preference will be given to B.Ed, D.El.Ed hinwi swijakmani. Preference se rwjaknai. Baksa khe hino abono compulsory wngkha na hinwi uansugo. Obo compulsory ya, tong kha hwnkhe borokno preference rwjaknai aswk se. Hwnkhe omo twi khlaino bebak raida je tongmani, je advertisement khlaimani, omono rwgwino kintu tini je bini recruitment process paikha, complete khlaikha, baksa ba tabuk appointment manmani yagulono borok joining bo khlai tongo. Hwnkhe Khumpui Academy o je age 1630, 1630 students tongmani loge tabuk tai 1200, 1200 student bo add wngkha. Hwnkhe o 100 jon join khaimani yagulo hwnkhe borokno, borokni phwrwngmung teibo kaham wngnai. Obo hwnwi chwng uansugo. Bebak raidani bisingtwino o process complete wngkha. Tai oboni bisingo obo sana muchungo chwng aswk din naising tongmani Rajya Sarkar ni thani je Jonojati Doptor, Tribal Welfare Department ni thani chwng 300 hostel seat naimani, borok chwngno 300 hostel seat riya phano 250 hostel seat rikha, bwrwirokni 125, chwlarokni 125. Hwnkhe chwng immediately no miya bo chwng salaikha, dakti dakti no chwng hostel o chhatro chhatri borti khlainai, swrwngnai, swrwngnai jukrokno chwng admission nanai. Oro khursatai kwlaio, chwng salaikha je swrwngnai, swrwngnai juk song hakchal hakchal kokni je admission nanai rokno, borokno no poila hostel o seat rwjaknai. O kok samani khe hai se, hakchal ni no chaya chukya, rang kwrwi, puisa kwrwi ni bagwi se borok oro phaijakmani teha lekha pora kaham khlainani bagwi, aboni bagwi borokno chwng priority rwnai. Omoni ortho omo haiya je sodor ni khe manglak, Khowai ni khe manglak, Takarjala ni khe manglak, omo twiya. Je chini je seat tongmani ang kha khlaio, ayango bangya, bangmani hwnkhe yangni borok se bangkugo. Hwnkhe bangya no chwng swkang riwi, hakchalni borokno swkang riwi, je oroni je tongmani chwng obono bo rinai. Hwnkhe semano Naireng kamio 40 ta hostel seat chwng increase khlaina naimani, omono bo taklai Rajya Sarkar tai 40 ta seat Naireng kamio bo hostel seat bari rijakha. Haiphano semani simi no o 40 je hostel seat bari rijakmani semani simi no borok tongo. Hwnkhe Naireng kamio hwnkhe kwtal khlaile chwng tai hostel admission aro khe rimanglak agini simi tongmani bagwi. Hwnkhe hostel seat je rohorjakha chwng koimani bagwi, oboni bagwi chwng Rajya Sarkarni thanibo ba Rajya Sarkarnobo chwng hambai yapharo. Kintu appointment letter bebakno yakarjakha. Obono kelenkari hinya do, process jeta properly complete wngkha, process je rai karon tao sama sama ma sanai. EM, CM tongnai rok to nije interview board no kebo achukya. Achuknai hwnkhe je chini je oroni je tangnai rok, officer rok borokno achugo. Borokno kintu chwng tai himano raida twi no, raida twi khlai di himno yakar khe, tamni ba education kaisa field, ang teacher rokno borom riwi no kok sana muchungo. Chini bisingo baksa teacher tongo, baksa baksa jekunu karoni phano wngthung borok phwrwngwi maya. Tabuk chwng o jora phaibo jodi chini borokni bisingno je borok rok educated tongo, phwrwng mannai tongo, borokno chwng jodi kaham khlai jodi recruit khlaiya hwnkhe, abo kintu chini bagwi kaisa kotor mane chaya kuk wngnai. Aboni bagwino chwng hwno je merit list no twi no agok di, tamo hwnwi ba chini chwrairokni thinang, chini chwrairokni bobisot kaham wngthung, obo se chwng nai. Oro tai kunu chini tai kubun naharmung kwrwi. Je matro ang baithang nukha, social media o register viral wngmani nukha hwnkhe ang o dino Kamalpuro thangwi tongo. Nukmani loge loge no ang chini CO saheb no sahoka je obo immediate action nana nangnai. Bahai khlai na immediate action nangnai. O je register khata to bo ahaino khiklai tonjakya. Aro khoroksa kerani, khoroksa officer no aboni daitto rijago. Sabo daitto tong, dakti dakti yapri romdi hinwi ang sahorkha. Yapri rommani moteno borokno je khoroknwi officer tongmani, o khoroknwi officer je daitto tongmani, borokno suspension khlaijakha. Suspension ni ortho hwnkhe borok tongkha hwnkhe to inquiry complete wngla. Tabuk complete inquiry wngnai, inquiry wngwi je nukjakmani investigation khlaiwi, departmental proceeding khlai je wngmani obo raidani je lama, o raida bini lama twino bo himnai. Sabo sabo dui jona hwnkhe bumung? Khoroksani bumung khe Nitya Debbarma, Inspector of Schools, tei kaisa hwnkhe thamsingkhe bumung pok pok. Nirmal Kanti Deb. Ei, Mrinal Kanti Debbarma. Mrinal. Ang bini designation le pok pok. Office Superintendent. Khoroksa khe Office Superintendent, khoroksa khe Inspector of Schools. Sir, borok ki suspend da na show cause notice? Suspension. Bwswk long? Hi, suspension show cause kintu obo hwnwi tamba norok poila kisa ang abono kisa wngkha khlai ma sanai, sukrubui ma sanai. Khoroksa borokno tani suspension khlai. Tamo bo jodi chair o tong hwnkhe, bo inquiry khlai phuru hwnkhe, ba inquiry khlaimani jora hwnkhe, je tai hwnwi bono evidence tongmani, je evidence tongmani, evidence rok bo hui mano, bo inquiry process o, investigation process o bo influence khlai mano, probab khlai mano. Khlai kha hwnkhe tamo wngnai je jeta course of action mano tongmani, o course of action phaising thangya. Aboni bagwi bono poila suspension khlaiwi, tarpore enquiry cheng. Hwnkhe enquiry je matro paithak hwnkhe bono kaisa departmental proceeding onujai, departmental kaisa proceeding tongo, ain tongo, o ain onujai bono tai bono khlaijago, sungjago, witness ni, sabo witness tong, sabo nukha, aborok joto khlaiwi finally aro kaisa tai mano abo quasi judicial, quasi judicial hino. I process ni je ekta departmental inquiry hwnkhe quasi judicial meaning hwnkhe adha judicial, pura ya ta. Obo, o process no, oboni bumung no nini ko departmental inquiry. Aboni kaisa boi bo tongo, aboni kaisa rule bo tongo. O rule onujai aroni je wngwi tongmani, charge of article je tongmani frame khaijago, aboni ulo hwnkhe hearing choli, thik court hai khe choli. Aroni departmental je inquiring officer tongo, bini aswk rokni power tongo, even arrest khlaini twi bo jodi bo jodi phaiya tongkha khe. Kebono tabuk departmental inquiry ni bagwi already charge frame khlaijak kha, bono summon rijak kha, summon riphano bo phaiya hwnkhe inquiring authority ni bini power tongo, bono arrest khlai rina horwi phano o jaga o hajir khlainani bagwi. Aswk jora twi departmental inquiry ni je presiding officer, je officer, bini khomota tongo. Hwnkhe chwng kha khlaio, properly investigation wngnai, abono tani bono proper action najaknai ebong yapri sajaknai. Bobisyoto kuno officer, kuno kerani, kuno staff obo hai ta khlai tongo, obo hai khlai manya, obo hai khlaiwi habo yakwi, sungyawi, kuyawi ri rohorkha viral khlainani bagwi obo hai khlai manya. Tabuk ang kaisa kok sanw, chwng thaichimni kok saka merit. Merit jodi, merit ni bisingtwi chwng thango, baksa khe uansugo je tabuk romdi merit o nini bwsa phai kha pore. Ang hini de man merit no sopai hini no, nini oro nwng, nono ang chakri khlai riya nai. Abo manya. Sutrang kebo aphai wngmano je na ang offer mankha ang join khlaiya abo ani ichha. Offer manwi bo kebo jodi join khlaiya aphai tong le, kwbangma borok tong le, ang chakri khlaiya khe nwng tamo khlainai ba, nwng ano merit o twi kha, abo wngmano. Kintu ang nono deprive khlaimaya. Kok buji khna le? Ang nono deprive khlainani ani kono odhikar nei. Khe o bojo swngmani je na suspension order de rijak. Show cause notice bo issue khlaijak kha bono, plus suspension order rijak kha, plus departmental inquiry ni order rijak kha. Tinta order ek loge nokha kha. Bono show cause notice issue khlaijak kha, bono explanation khlainani bagwi chance rwjak kha. Plus bono suspension khlaijak kha for the interest of the investigation. Hwnkhe tin number hwnkhe bono inquiry khlainani bagwi hai tei order rwjak phikha. Hwnkhe o je hostel je bare rwjak hin sajak kha. Tabok existing hostel capacity hwnkhe 200, 200, 200 for boys and 200 for girls. Tabok chwng state government theke 125 boys, 125 girls chwng enhanced makha. ADC ni torof theke chwng start khlainani naimani je tabok August ni simi no chwng hostel chalu khlainani naimani, kintu abo state government theke je borok sanction khlaikha, abo hwnkhe 1st September ni simi. Hwnkhe chwng omono no o bisingo no chwng jara selection wngnai, abo chwng list out khlainai, kintu abo 1st September ni simi borok hostel hai mano. Acha, tei kaisa hwnkhe, oi je thang bo saka, show cause khlaimung khe tamo? Show cause ni meaning hwnkhe, je kunu borokno nwng action namani swkang, bini kokno bo khnana nangnai. Aboni bagwi show cause hinwi. Bo nijeno wngkha khlainani bagwi, defend khlainani. Defend khlainani bagwi. Bo nijeno ang, bini je bo abo aino tongo. Bo bini kokno sanani bagwi bini odhikar. Aboni bagwi bono show cause ma khlai. Show cause khlaiya hwnkhe abo wngkha se wngnai. Mane step chaya wngnai ta, mane obono ulo abo, oboni ulo abo, oboni ulo abo hai bwlwi. Jekunu aini je bini je yapri. Hwnkhe aini yapri o chaya wngnai. Aboni bagwi bono show cause ma se ma khlainai. Show cause khlai bo tam sana muchung bono bini kok khnanai. Aboni ulo se tai investigation chole tongnai. Investigation chole tongnai. Abai ta. Thik.